يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب. Исламский образовательный канал «ТВ Насихат», делающий наставление, представляет. رب العلا صلى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги. Щибаб бусурманчиясда, щибай бусурманай чӀужугӀаданалда, тӀоцебесеб иргаялда динги лъазе, махалъ Аллагьги лъазе, ахиратги лъазе, дуниялги лъазе, тӀоцебесеб лъазе, лъай тӀалаб гьабиялъул нухда ватулев чи вугоха МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев гуревани, нилъер ахиратги мекъи кколаан, Аллагьас гьев нилъехъе витӀун вукӀинчӀевани, яги нилъ Аллагьас бусурбабилъун рижун ратун рукӀинчӀелани, нилъер щиб хӀал букӀинебани, нилъедаги лъалароан, гьениса нилъ рорчӀизеги рорчӀилароан. Гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьес бачӀараб нилъехъе динул исламги, нилъехъе бачӀараб хвасарлъиги, гьелъухъ нилъеца Аллагьасе гьабизе тӀадаб шукруги буго, тӀадаб гьабизе кколеб шукруги буго. Гьебмахалъ аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда лъалаха, авараг вокьи ккола иманалъул камиллъи. Авараг вокьуларев чи, гӀалайгьиссалату вассалам, кинабниги жоялдаса, жиндирго нафсалдаса, боцӀи-малалдаса, сундаса бугониги, агьлу-хъизамалдаса, бокьараб жоялдаса авараг цӀикӀкӀун вокьуларев чи, гьев чиясул иманги камилаб букӀунаро. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀикӀкӀун вокьарагӀан иманги камиллъула, гьев чи Аллагьасда цеве даражалдеги вахуна. Гьединлъидал нилъеца байбихьулеб буго МухӀаммад авараг абураб магӀарул мацӀалъ хъвараб бакълъухъа ХӀамзаев МухӀаммадица хъвараб тӀехь, данде гӀуцӀараб тӀехь, нилъеца, иншаллагьу рахӀман, цӀализе байбихьила. Гьелдаса нилъее пайдаги щвезабеги Аллагьас, баракатги щвезабеги. Махалъ Аллагьас киназего тавфикъги кьеги, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужо-нужецаги цӀализе, нужо-нужецаги лъазабизе, махалъ щивав чияс жинцаго тӀаде босун, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, лъазабичӀого гӀезего гӀоларелъул, нилъер тӀоцевесев на первом месте вукӀин кколев чи аварагги вугелъул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединлъидал нилъеца байбихьилаха аварагасул бицараб тӀехь цӀализе, нилъедагоги лъалеб, магӀарул мацӀалъги хъвараб, бичӀчӀизеги бичӀчӀулеб. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Цебе рагӀи. Щибаб рецц Аллагьасе буго нилъ иманалда ратидал. Салат-салам лъеги нилъер хирияв аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ТӀадегӀанав Аллагьас кинабго махлукъаталдаса хира гьавун вижарав, тӀолго гӀаламалъего рахӀматлъун витӀарав МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумру, гьелъул щибаб лахӀзат киналго бусурбабазе тӀадегӀанаб мисаллъунги, баракат чвахулеб иццлъунги бугелъул, гьесул гӀумру лъазаби ккола цӀакъго кӀвар цӀикӀкӀараб чара гьечӀебищлъун. Гьединлъидал дун кутакалда вохана бакълъухъа ХӀамзаев МухӀаммадица хъвараб гьаб тӀехь цӀалидал. МухӀканал тӀахьаздаса пайдаги босун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумруялъул бищун кӀвар бугел лахӀзатал гӀадатияб бичӀчӀулеб мацӀалда данде гьарун бажарун буго гьесухъа. МагӀарул мацӀалда жеги МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумруялъул хӀакъалъулъ гӀатӀидго хъвараб тӀехь букӀинчӀелъул, дир хьул буго гьаб тӀехьалъ гӀисиназеги, чӀахӀиязеги, херазеги, гӀолохъаназеги кӀудияб пайда кьелилан. Школазда букӀа, институтазда букӀа, ислам малъулебщинаб бакӀалда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумруялъул дарсал жиндаса лъезе мустахӀикъаблъун бихьана дида гьаб тӀехь. Аллагьас ХӀамзаевасеги тӀолабго Дагъистаналъеги пайда-баракат цӀикӀкӀараблъун гьабеги гьаб тӀехь. АхӀмад-хӀажи ГӀабдуллаев, Дагъистаналъул муфти. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. ТӀоцебесеб бетӀер. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умумул ва авараглъи кьезегӀан цебесеб гӀумруялъул баян. Ибрагьим аварагас, гӀалайгьиссалам, КагӀба-рукъ цӀи гьаби. ТӀадегӀанав Аллагьас Ибрагьим аварагасда, гӀалайгьиссалам, амру гьабуна Маккаялда КагӀба-рукъ цӀи гьабун байилан. Гьес жиндирго вас ИсмагӀилги кумекалъе вачун КагӀба-рукъ бана. Цинги БетӀергьанас Ибрагьим аварагасда амру гьабуна, гӀалайгьиссалам, киналго гӀадамазда КагӀба-рукъалде хӀеж борхейилан лъазе гьабеян. Жинцани ахӀилин гьаб гӀадамазда рагӀилищани Ибрагьим аварагас, гӀалайгьиссалам, абидал, ТӀадегӀанав Аллагьас Ибрагьимида абуна, дуца ахӀейин, гӀадамазда рагӀизабизе жинца тӀаде босилилан. Ибрагьим аварагас ИсмагӀилги цадахъ вачун хӀеж гьабуна. Гьелдаса нахъе Ибрагьим аварагасул хӀаниф абулеб диналда ругел Маккаялда сверухъ гӀумру гьабулел гӀарабиял Маккаялде хӀеж борхизе рачӀунаан. ГӀумруялъ Маккаялъул бетӀерлъунги КагӀба-рукъ цӀунулев чилъунги вукӀана ИсмагӀил авараг, гӀалайгьиссалам. Гьев хун хадуса гьесул лъимал Набитицаги Къидарицаги ккуна инсул бакӀ. Цинги гьезул гӀагарал чагӀазухъе, Жургьум тухумалъул гӀадамазухъе щвана Маккаялда бетӀерлъи. Тарихалъул гӀалимзабазул баяназда рекъон, гьелдаса нахъе 2000-гогӀан соналъ Маккаялъе нухмалъи гьабун буго Жургьум тухумалъул гӀадамаз. Гьеб тухумалъул гӀадамаз хӀежалде рачӀарал гӀарабиязе къварилъи гьабун, КагӀба-рукъалде бачӀараб мал жидеего босун, Маккаялъул адаб тарал жал гьаридал, ХузагӀат тухумалъул гӀадамаз цогидал гӀарабиялги кумекалъе рачун, Маккаялдаса къватӀибе къотӀана Жургьум тухум. Гьелдаса нахъе 300-гогӀан соналъ Маккаялъе нухмалъи гьабуна ХузагӀат тухумалъул гӀадамаз. Заман анагӀан Маккаялъул агьлуялъ жидерго гӀадаталги гъорлъе жоразарун, хӀеж гьабулеб къагӀида хвезабун букӀана. Ахирги, Шамалдаса рачӀарал хъанчалги КагӀба-рукъалда жанир лъун, гьезие лагълъи гьабиялде руссана гӀемерисел гӀарабиял. Гьеб заманаялъ къурайшияз гӀумру гьабулеб букӀана Маккаялда сверухъ ругел росабалъ. КагӀба-рукъ бан хадуса Ибрагьим аварагас, гӀалайгьиссалам, Аллагьасда гьарун дугӀа гьабуна: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца Маккаялъул агьлуялда гьоркьоса гьезухъе расул витӀе, дур тӀехь цӀалулев, жинца гьезда дур тӀехьги малъулев, гьеб тӀехьалда ругел хӀукмабиги рицунев ва гьел рацӀцӀадал рукӀин халкъалъе баян гьарулев. Я БетӀергьан, мун щибаб хӀукмуялъулъ хӀикмат бугев вуго», – ян Ибрагьим аварагас, гӀалайгьиссалам, дугӀа гьабуна. Къурайшиял Маккаялде рачӀин. Килабил Къусайю абулев къурайшиязул гӀолохъанчияс ячана Маккаялъул бетӀерлъун вукӀарав ХузагӀат тухумалъул ХӀабшатил ХӀулайлил яс ХӀубба. ХӀулайл хун хадуса ХузагӀат ва Къурайш тухумазда гьоркьоб кьал ккана. Ва гьелъул хӀасилалда Килабил Къусайю Маккаялъул бетӀерлъун ва КагӀба-рукъ цӀунулев чилъун лъугьана. Гьеб букӀана 440-абилеб сон. Цинги Къусайюца киналго къурайшиял дандеги гьарун, гӀумру гьабизе Маккаялде рачана. Гьелдаса нахъе щивав къурайшияс санайил жидерго боцӀудаса бахъун малалъул цо бутӀа Къусайюхъе кьолаан. ХӀажизаби кваназаризе букӀине. Къусайюца КагӀба-рукъалдаса гӀемер рикӀкӀад гьечӀого бараб минаялда цӀар лъун букӀана Дарул-Надват, ай данделъулеб рукъ абун. Гьединаб цӀар лъеялъе гӀиллаги букӀана жидерго гӀакълу дандбазе, ригьин гьабизе ва хӀукму къотӀизе къурайшиял кидаго гьеб рокъор данделъулел рукӀин. Къурайшиязул бодул бетӀерлъунги вукӀана Къусайю. Къусайюдасан КагӀба-рукъалъе хъулухъ гьабиялъул ва хӀажизаби квана-гьекъезариялъул хирияб иш ирсалъе щвана гьесул вас ГӀабдул-Манафие. Цинги гьесулги вас Гьашимие, гьесдасан бачӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кьибилалъул цӀар Гьашимияб абун. ГӀарабиязда гьоркьов цӀакъ къимат бугев, киналго гӀадамал жиндихъ гӀенеккулев чилъун вукӀана Гьашим. Гьесул хӀакъикъияб цӀар ГӀамр буго. Гьашим абун гьесда цӀар лъеялъе гӀилла буго гьес хӀажизабазе чед гӀисин гьабун, буссун, гьангун жубараб квен гьабулеб букӀин. ГӀарабалдаса буссинабуни Гьашим абураб рагӀиялъул магӀна буго, сундул бугониги кескал гьарун гӀисин гьабулев абураб. Цо нухалъ дармил къапилагун Шамалде унаго, Ясрибалда Гьашимица ячана Бану Наджар кьибилалъул ГӀамрул яс Салма. Лъимаде йигей Салмаги тун сапаралъ арав Гьашим 497-абилеб соналъ Палестинаялъул ракьалда хвана. Гьелдаса мехго балалде Салмаца вас гьавуна ва гьесда цӀар Шайба лъуна. 8 сон базегӀан жив гьев жиндирго эбелалъ хьихьун Ясрибалда вукӀана. ИмгӀалас Шайбат Маккаялде вачин. Гьашим хун хадуб хӀажизаби тӀураялъул хӀурматияб иш гьесул вац ГӀабдул-Манафил МутӀалибихъе щвана. Гьевги къурайшиязда гьоркьов къимат бугев сахаватлъиялъул цӀар арав чи вукӀана. Вацасул вас Шайбат Ясрибалда вукӀин лъарабго, МутӀалибица хадувги ун гьев жиндаго аскӀове Маккаялде вачана. Цинги къурайшияз гьесда ГӀабдул-МутӀалибилан абуна, ай МутӀалибил лагъилан абураб магӀнаялда. Гьав жиндир лагъ гурин, вацасул Гьашимил вас вугилан МутӀалибица абуниги, гьеб цӀар гӀумруялъго хутӀана Шайбатида, ГӀабдул-МутӀалиб абураб. КӀудияв гӀезегӀан имгӀал МутӀалибица хьихьана ГӀабдул-МутӀалиб. Цинги сапаралъ Йеменалде арав МутӀалибги хун, къурайшиязда гьоркьоб гьесул бакӀ ГӀабдул-МутӀалибица ккуна. Умумулго гӀадин, къурайшиязда гьоркьоб къимат бугев чи вукӀана ГӀабдул-МутӀалибги. Умумузул гьабичӀеб гӀадинаб адаб-хӀурматги гьабулеб букӀана гӀарабияз гьесул. Зулму гьабулезе хӀалае вахъунев, ритӀухълъиялъул ва сахаватлъиялъул рахъалъ цӀар арав бахӀарчияв, тӀабигӀат берцинав, халат ккун бакъ бухӀун хутӀани, гӀадамал цӀад гьарейилан жиндихъе рачӀунев чи вукӀана гьев ГӀабдул-МутӀалиб. Мискинал гӀадамазе гуребги, гӀалхуда ругел хӀайваназецин жинца квен битӀулеб букӀиналъ, къурайшияз ГӀабдул-МутӀалибида абулеб букӀана, гӀатӀилъуда гӀадамалги, мугӀрузда хӀайваналги хьихьулев чийилан. Гьаниб нилъеца жакъа тела. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.